Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat tallimanngormat saqqummiunneqartoq illuatungiliuttunit arlalitsigut isumaqatigineqanngilaq. Suleqatigiiffigineqarsinnaasulli aamma arlaqarput. Utoqqalinersiuteqarneq, kulturikkut inerisaanissat nunaqarfiillu isorliunerusut inuussutissarsiuteqarnermikkut siuarsarniarneqarnerat iluaraarput. Maajimi peqqissuusamut atatillugu Aasianni aaqqissuussinerit ilaat aamma Qanoruup naalernerani takusaqarfigisinnaassavarsi, isiginnaarluarisi. Kikkut naalakkersuisunngussanersut tallimanngorpat ullaap tungaani nalunaaqutaq 10-mut tusagassiortunik katersortitsinermi saqqummiunneqassasut Siumut allattoqarfia ilisimatitsivoq. Naalakkersuisunut ilaasortat maannamut katillugit quliupput, tallimanngorpalli suli quliussanersut annertunerusumik paasisaqarfigissavagut. Partiit sisamaasut naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarnerisigut naatsorsuutigineqarsinnaassaaq partiit sisamaasuni naalakkersuisoqarfiit agguataarneqassasut. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnerni siuttuusumit Siumullu siulittaasuanit Kim Kielsenimit tallimanngormat naalakkersuisooqatigiinnissamut atsioqatigiittoqarneratigut oqaatigineqarpoq Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen Inatsisartuni siulittaasunngornissaa innersuussutigineqassasoq. Kim Kielsenimit ilanngullugu aamma oqaatigineqarpoq Naalakkersuisut siulittaasuattut Siumumit innersuunneqassalluni. Qinigaanerup misilinneqarnissaanut ataatsimiititaliaagallartoq Inatsisartut siulittaasussaattut innersuunneqartumit Hans Enoksenimit siuttuuffigineqartoq qinigaasimasut pinerluuteqarsimasut allattorsimaffianni nalunaarsorneqarsimanersut ualimut nalunaaqutaq ataatsinut ataatsimiissutigaat. Qinigaasinnaanermut ataatsimiititaliaagallartoq ataatsimiinnermi Inatsisartuni ilaasortaalersussat 31 taamatullu naalakkersuisunngortitsinermi Inatsisartunit sulinngiffeqartussat taartissai pinerluuteqarsimanersut misissorpaat. Inatsisartunut qinigaasut pinerluuteqarsimasortaqarpata taakkua allattorsimaffianniittut pingasunngormat tiguneqarput. Allattugaati tiguneqartut aqqi partiivilu ersigunnaarsinneqarput, taamaasilluni oqaluuserineqartut susimaneri kisimik takuneqarsinnaallutik. Ataatsimiititaliaagallartup Inatsisartunut innersuussutinngorlugu Inatsisartunut marlunngorpat saqqummiutissavaat, tamannalu Inatsisartut ammaanersiornerminni matoqqasumik aalajangiiffigissavaat. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat illuatungiliuttunit arlalitsigut isumaqatigineqanngilaq. Suleqatigiiffigerusussinnaasalli aamma arlaqarput. Una naalakkersuisooqatigiit tallimanngormat ilisarititaat illuatungiliuttunit atuarneqarsimalerpoq. Inuit Ataqatigiinnit isumaqatigiissut pillugu ima oqarput. Apeqqutit arlariiparujorujussuit aalisarnermi, soorlu aalisarnermi inatsisissami aamma mittarfiliornissaanut tunngasuni annertuumik tunuliaqutagissaarluni aamma torersumik suliap ingerlanneqarnissaanik sulinissaq pisariaqarluinnartoq. Demokraatinit isumaqatigiissummit ippigisaqarput. Malugivara nunatta sumut ingerlanissaa toqqaannaq erseqqarisumillu oqaatigineqanngitsoq. Siunertaq assigiinngitsut tigussaavallaanngitsut eqqartorneqarput ilai naammagisimaarnartut ilaalli oqaraanni naammagisimaarnanngitsut. Tassani reformit eqqartorneqarput aallaqqaasiinermi kisianni takutinneqaratik reformit suut pineqarnersut. Suleqatigiissitsisut isumaqatigiissummi arlariinnik ippigisaqarput, ilamininngui aajuku. Altså, for det første, så er vi jo for rigsfællesskab. Siullertut naalagaaffeqatigiinnermut illersuisuuvugut, taamaammat naalagaaffeqatigiinnerup iluani suleqatigiinneq namminersornerlu pillugit inatsisip nukittorsarnissaa suleqataaffigerusupparput. Alla isumaqatigiissummi immikkoortortaq angerlarimmik qulequtaqartutut taasinnaasarput tikisitanik nuuttunillu sulisoqarnissaq pillugu imaqartoq iluarluanngitsutut isigaarput. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat immikkoortunik 350-inik imaqarpoq. Taakku akornanni illuatungiliuttunit suleqatigiissutigineqarsinnaapput. Suleqataaffigisinnaasarpassuatsinnik peqarpoq. Ilaatigut aalisarnermi inatsisissami nuna tamakkerlugu naaperiuteqarluni ingerlatsisoqarnissaanik toqqammaveqarnissamut oqariartoqarpoq. Demokraatiniit mittarfinnut tunngatillugu isumaqatigiissummut tapersiipput. Aamma inulerinermut tunngasut ilalerpaat. Utoqqaat utoqqalinersiaqalersimasut sulitillutik utoqqalinersiamini ilanngaanneqartannginnissaannut tunngasut tapersersorpagut soorunalimi. Kiisalu meeqqanut inuusuttunullu ajunnginnerusukkut atugaqartitsinissamut oqariartorneq toqqammaviatigut soorunami tamatta tapersersorparput qilanaaralugulu qanoq iliuuseqarnikkut taanna naammassineqarnissaa oqaloqataaffigissallugu. Suleqatigiissitsisunit aamma suleqatigiiffigineqarsinnaasut arlaqarput. Og jeg synes, at det er positivt at se særligt håndværks- Sanaartornermik ilinniartitaaneq angutinut inuusuttunut suliniutiginiarmassuk ajunngitsutut isigaara. Aamma inulerinermut, utoqqalinersiuteqarneq, kulturikkut inerisaanissat nunaqarfiillu isorliunerusut inuussutissarsiuteqarnermikkut siuarsarniarneqarnerat iluararput. Hashi kiaroorniutitut kisimi atugaanani aammali cannabis sakkortooq atugaasoq aviisip atuagalliutit allappoq. Cannabisit ilaat sakkortulluinnartoq skunk nunatsinni aamma naatinneqartalersimavoq. Taannalu THC-mik annertuumik akoqarpoq, qarasamillu innarliisinnaavoq hashikuusilertitsisinnaallunilu. Taamaalilluni hashiinnaq pinnani maanna akoorutissat inerteqqutaasut pujortarneqartartut skunk aamma marihuana ilagilerpaat. Politiiniillu arsaarinnissutigineqartartut AG allappoq. Politiit hash aamma skunk marihuanalu Nuummi siumortarpaat, kisianni ilisimanngilarput skunkip Nuummi atugaanera annertusiartornersoq. Nunatsinni politiini unnerluussisoq Morten Nielsen AG-mut oqarpoq. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni pissartanngorniunnissaq Pan Am 2018 Nuummi qaammat ataaseq sinnilaarlugu qaangiuppata aallartissaaq. Maannalu piareersaatit kingulliit pileruttorlutik. Pan Am 2018-imi pissartanngorniunnissami 1,5 millioner koruuninik februar naalersoq amigartooruteqassangatinneqaleraluarpoq. Maannali aningaasaliissusanik nassaarnerup kingorna amigartoorutissat millionit affaannanngorsimasut pissartanngorniunnissami ataqatigiissaarisoq Poul Petersen KNR-imut oqarpoq. Pan Am 2018 juunip 15-ianniit 25-ata tungaanut Nuummi unammisaqattaarfiussaaq. Air Greenlandimi siulersuisut ukiumoortumik ataasinngormat ataatsimeersuarput. Timmisartuutileqatigiiffimmilu siulersuisuni siulittaasoq Søren Lennart Mortensen siulittaasutut tunuartoq Air Greenlandimit nalunaarutigineqarpoq. Maannamut siulittaasup Søren Lennart Mortensenip siulittaasutut tunuarnini Namminersorlutik Oqartussanut ukioq manna marsimi nalunaarutigaa. Siulersuisunilu ilaasortatut ingerlaqqinnissaminut Namminersorlutik Oqartussanit toqqarneqassagaluaruni periarfissaq atorniarnagu. Søren Lennart Mortensenip illunik tuniniaasarfini piffissaqarfiginerorusullugu Air Greenlandimi siulersuisunut ilaasortaajunnaarniarnini nalunaarutigaa. Naalakkersuisunngortussalli Air Greenlandip siulersuisuini piginnittumut sinniisumik nutaamik toqqaasinnaalernissaasa tungaanut ingerlaqqinnissaminut akuersisoq Air Greenlandip tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Juunillu aallartinnerani tamanna pinissaa naatsorsuutigineqartoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Air Greenlandimi siulersuisut ukiumoortumik ataatsimeersuarneranni siulersuisut nutaat inissitsiterput sulisut sinnerlugit ilaasortaatitaq Henrik Steinbacher siulittaasunngorluni siulittaasup tullia tassaalerpoq Claus Holstein danskit naalagaaffiannit toqqarneqartoq. Iranip atomimik sakkussiat pillugit isumaqatigiissuteqarfiginerannut USA peqataajunnaarniartoq Trumpip nalunaarutigaa. In just a short period of time, the world's leading state Piffissap sivikitsup ingerlanerani peqqarniisaarnianut aningaasalersuisut siuttuat nunarsuarmi sakkussiat ulorianarnerpaat pissarsiarissavaat. Therefore, Taamaammat ullumikkut nalunaarutigissavara USA-p Iranimut atominik sakkussiat pillugit isumaqatigiissuteqarfigineqarneranut peqataajumajunnaaratta. Ilaatsut Irani atomimik sakkussianik ineriartortitseqqinngippat naalagaaffimmut pillaatitut iliuutsit uninngatinneqassasut isumaqatigiissutaavoq. Iranilli isumaqatigiissut malinngikkaa præsident Trump isumaqarpoq. Tamassumalu saniatigut isumaqatigiissummi piumasaqaatit sakkukippallaartut naliliivoq. Iranip upperisarsiornikkut qullersaani Trump sallunerarneqarpoq. من به سازمان انرژی اتمی USA præsidentiata ajorniarluni sorpajunnik oqarluartaarpoq. برای اقدامات بعدی در صورت Oqaatigisaasa akornanni qulit salluusut ilimanarpoq. Iranip atomimik sakkussiat pillugit isumaqatigiissutaa 2015-imi atuutilerpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit sillimaniarnermut ataatsimiititaliaani ilaasortanit, tassalu USA-mit, Frankrigimit, Kinamit, Ruslandimit, Tysklandimit peqataaffigineqarpoq. Tamassumalu saniatigut isumaqatigiissut EU-mit Iranimillu atuutsinneqarpoq. Iranillu isumaqatigiissut atuutsiinnartikkusullugu EU suleqatigerusukkaa præsidentip Hassan Rouhanip ilisimatitsissutigaa. Hawaiimi qaqqaq innermik anitsisartoq Kilauea innermik anitsileruttortoq ukunani assini takusinnaavarsi. Inuit 1800 missaanniittut qimagussorneqartut dr.dk allappoq. Qaqqamiit laava aprilip 30-anili anialerpoq. Kingunerisaanillu nuna sajutallattoq Washington Post allappoq. Nunalu 104 hektari massakkumut qeqertami laavamik qallerneqarsimasoq angerlarsimaffiillu 26-nit amerlanerusut eqqugaasut nutaarsiassaqartitsivik allappoq. Inuit innermik anitsiffiusumut takornariannginnissaat pisortaniit innersuussutigineqarpoq. Tuluit Nunaanni Danmarkimisut aamma Legolandeqarpoq. Prins Harryllu katinnissaannut Legoland Windsorimi Windsorip illussaarsua Legonik sanaaq saqqummiuppaat. Katittussallu Prins Harry aamma Meghan Markle katinnissamut atikkersorsimasut ilanngullugit takuneqarsinnaapput. Illussaarsuup sananissaanut Legot 39.960 atorneqarput. Sulisullu arfineq-pingasut akunnerit 592 atorlugit illussaarsuaq sanaartorsimagaat nutaarsiassaqartitsivik allappoq. Sulisartut Højskoliat ukioq 2018 aallarnerfigalugu produktionshøjskolitut aallartippoq. Inuusuttut 56 taamani aallartipput, ullumilu 39 alliartartaarmata najuppugut. Siulleq. Ukiuunerani atuartut alliartartaarnerisa saniatigut Angut Goliathsen. Atuartut akornanni marluk malunniuteqarluarsimasut akissarsitinneqarput. Atuarnermi aaqqissuussinernilu assigiinngitsuni soqutiginnittunilu pimoorussilluni akisussaaffimmik tigussarpoq piffissamillu ataqqinnilluni. Saamasuuvoq inussiarnerluni inoqatiminullu ataqqinnilluunniit. Qulutannguaq Eliassen. Nuanneq pilluarneq tassami. Ilimaginngisakkaluarlunga toqqagaangassannik taamatut. Tupappunga toqqagaannga. Qaammatini tallimani produktionshøjskolernermini misigisai annertupput. Immaqa oqarluaannarani tassami misigisakka nuannersuniik nuanniinnerpaamik tassami misiginikuullunga. Kammalaamik annaasaqarnikuullunga. Kisianni soorunami immaqa nuannersut ikannermik. Ilinniartitsisut aamma assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarput. Ilaatigummi aamma takkuttoqarnikuuvoq sanernermik misilittagaqanngitsumik. Tassa taamaappoq. Ajunngilluinnarpoq. Naggataatigut sanernermik nuannarisaqarluinnartunik. Suliassat ajunngitsumik tigullugit inerisitaqarfiusumik. Neriuppunga. Quianartunik aamma ilaqartarput. Massa ilaat tikiminnik mersorniarlutik tikiminnik tattoqittoortut. Uisaannut, uisaannut maanna arpakajaassuugut. Puujugassaanngillat imaaliallaannaq tamakku. Tassa mersorneq ilikkallarluguloortarpaat. Qulutannguaq Kullorsuarmi angerlarsimaffimmi ikiortitut sulisarpoq. Maannali sumut ingerlaqqissanerluni suli oqaatigiuminaatippaa. Soqutigisat ikannermut tassami assigiinnginnermut kisianni soorunami meeraallunga qalipaat nuannaarutisuaraq taanna immaqa aallunniarsarissuaq. Maajimi peqqissuusa ukiut qulissaannik ingerlanneqartareersoq aamma Aasianni ukiut tamaasa ingerlanneqartarpoq. Aasianni timersornissamut neqeroorutit assigiinngitsut maajip ingerlanerani misilinneqarsinnaapput, ataatsimoorlunilu timersorsinnaanermut neqeroorutit iluarisimaarneqarput. Nuannarineqartuaannarpoq ukiut tamaasa aamma soorlu ukioq mannaluunniit suli soqutigineqarnerusoq. Aasianni ukiut taamaalinerani maajimi peqqissuusamut atatillugu neqeroorutaasut Ajaaja Rosingip atorluartarpai, tassami Ajaajap timersuutinnaaraa arpanneq timersuut kisimiilluni ingerlanneqartartoq. Maajili qaammat aallartikkaangat periarfissaqalersarpoq allat peqatigalugu timersornissamut. Qaammammimmi tassani ullut tamaasa sulereernerup kingorna timersornermik aaqqissuussat arlaannut nalunaaqqaanngikkaluarluni takkutiinnarsinnaalluni periarfissaqarpoq. Ukiut ilaanni kisimiilluni arparusaartarluni maajip aallartikkaangat peqateqalerneq nuannersorujussuusarpoq. Taavalu piumassusininnartorujussuusarluni kisimiikkunnaarluni. Ataatsimooqatigiilluni timip aalatilaarnissaa maajimi peqqissuusamit aaqqissuisunit pingaartinneqarpoq, sammineqarsinnaasullumi nutaartaqallattaasarput. Aaqqissuussat nutaartaqartippagut, una soorlu siunertaralugu timersorneriinnaanngitsoq. Peqatigiinni nuannersoq, tassa imaappoq, kalattoortartoqarpoq. Taava aamma erinarsoqatigiinnut aamma peqataasoqarsinnaalluni, ilaasortaanngikkaluarluni taakkununnga imminut misilittarsinnaalluni. Aallaqqaatigisatsinnut uteqqilaariarta tassa timip nukkassarneranik sammisaqartunut aamma crossfitsimik taaneqartartumut. Tassani peqataaniarlutik takkussimasut ilitsersorneqarlutik timersorput. Qanoq naammasseqqammerpit? Nuann' pikkunaq. Timersoqatipajuit nuanneq. Sakkortulaarpoq. Immaqa anertikkarnarluni ullumikkut anertikkarnartumik trænerpasikkamitsigut. Allalumi aamma iluarisimaarinniippoq. Ajunngitsorujuuvoq. Sakkortuvoq. Suu, uannut sakkortuvoq. Iluarnerujuuvoq. Nukissamik tunisinnarnerujussuulluni. Kisimiinnerminngaanniit. Yes. Naammassillugu nuanneq ilorfaallak. Naammagisimaarnaq. Unalumi timersuut atortorissaaruterpassuaqanngikkaluarluni ilitsersuisuliinnarluni peqataaffigineqarsinnaasoq maaji qaammat tamaat ingerlanneqartussaavoq. Uerinartorujuuvoq, pissatsiallannartuaannarpoq. Ima trænereernerup kingorna, nukiit qasuersertereeraanni tullissaa suli nukittuninngorsimalluni sungiusariarfissaa. Uaguttaaq aqaguagu nukittuninngorsimalluta Qanorooqartitseqqissaagut, eqqaasitsissutigissavarpullu aqagu qilaliarfimmi Qanorooqassanngimmat, kisianni tallimanngorpat naalakkersuisussat nutaat nalunaaqutaq 11-mut Partii Siumup allaffeqarfiani saqqummiunneqarpata toqqaannartumik KNR TV-kkut isiginnaarneqarsinnaassaaq. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.